Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Jun 2025 cónibar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uttore Nemre 6, 6 lombor Nemrer elakat kessú Rohingya ókkol farar mazé basi asé. Hítara duan dara ar endilla oinno oinno ham ókkol gorédde iínor uore hás gorí zalem terrorist Mog bagiye mokoror goijjé dé kessú Rohingya ókkol ar kessú endilla faijja Mog ókkol. Iíne lagatar duandar ókkolottu thiañ foicá luwat asé. Aró endilla oinno oinno ham gorédde iínottú yó gair kanuni Mog bagir order loiyaré nizor koumoré Mog bagir pawar loiyaré uánot yiánot dhoilla bodhoilla bazai thiañ foicá usól gorér ar lagatar zulum gorát asé dé yián elakar local report zana giyé. Aró endilla kessú nami dami manúic ókkol ziín Mog bagir tabbegirilla buliyaré Rohingya ókkole endilla dukkór halotor zindigi guzara gorédde, héndilla wokto foijjonto e Mog bagir tabbegirilla buliyaré nizor koume ar Mog bagiye mili lagatar zulum gorát asé. Aró endilla kessú duan ókkol Mog bagir order loiyaré kúli failleyó bicí bicí duan ókkol bon gorí féla foijjé, hás goríyaré bazarot aró endilla farat. Kiyólla Mog bagiye zedún thiañ mage hédun besa foijjonto noó, faida foijjonto noó, héndilla di nofaredde híanolla buliyaré. Etólla ziín nizor zati duan ói baade yó giyói dé háilla 20 taríkot Mog bagir sordar ókkole order gorí diyé dé, ekkán duanottú 1 lak thiañttú 2 lak thiañ zodi teks Mog bagiré node dé óile honikké duan gorí nofaribó, duan bondó gorí félaibó, hén hoi domki diyaré hoiyé dé yiáno elakar local report zana giyé. Ar iín beggúlun gorédde Muhammad Siddik, ar ibá óiye dé zibá Mog bagiye banai diyé dé group thiañ foicá tulibar asé, híbar sorbora zimmadar. Endilla íbar fúañti aró hoózon asé. Hás gorí Mongdur tounot 240cán foijjonto duan Rohingya ókkolore kúlibálla ijazot diyé, nizor duan nizoré. Yar baade bicí maincé duan kúli no fare.